Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. A former president Dr. Lazarus Makafe Chakwera ali pa udindo wa president adawasankha a Brian Banda mchaka cha 2020 ngati press secretary, ndipo patadutsa kanthawi kochepa pa zifukwa zosadziwika bwino zimene anthu pa nthawiyo sadazidziwe, a Brian Banda anachoka ku State House pomanena kuti akupita kukaphunzira kapena kuti kukapanga makosi ena ndi ena pa maphunziro awo. Ndipo nthawi imeneyi ndi nthawi imenenso a George Kasakula adasankhidwa kukhala wamkulu wa MBC, Director General wa MBC. Patachitika zimenezi, a Brian Banda panadutsa masiku ochepa kapena kuti miyezi yochepa anabwerera ku Times Group. Ndipo atabwerera ku Times Group, we saw the different identity ya a Brian Banda. Amaoneka kagwiridwe ntchito kawo kuti I think akugwira ntchito ngati a DPP, akugwira ntchito ngati andale, akugwira ntchito against munthu wina wake. Ndipo pa 16 September a Peter Mutharika atasankhidwa ngati president wa dziko lino, anasankhidwanso kukhala Director General wa MBC. Atasankhidwa kukhala Director General wa MBC, mistake imene ife Amalawi tinapanga ndionana kuti ku Malawi kuno udindo una uliwonse umaoneka kuti uli under politicians, uli under political motivated. Ndipo izi zimapangitsa kunena kuti anthu amene asankhidwa m'maudindo osiyanasiyana kuti azigwira ntchito amapezeka kunena kuti akugwira ntchito mosayenera kapena kuti akugwira ntchito motsatira malamulo ena ake ochokera kwa anthu ena ake amene apatsidwa mphamvu, amene mphamvu zija akuzigwiritsira ntchito mosayenera. Tikachoka apo tilongosole nkhani ya mmene imfa ya a Brian Banda yakhalira komanso zokhudzana ndi zimene zinapanga surround situation ya imfa yawo. Ine ndikhoza kukuwuzani kunena kuti a Brian Banda ali Director General wa MBC analengeza panali munthu amene analengeza amene amagwira ntchito amene anali pa duty nthawi imeneyo kunena kuti a Peter Mutharika anyamuka mdziko muno achokamo akupita ku private trip. Kuchoka pamene paja kunapezeka kuti after few seconds ujeni post ija inapezeka kuti inachotsedwa. Titachoka apo kunapezeka kunena kuti mawayilesi ngati Zodiac, mawayilesi ngati Luntha TV nawonso chinthu chija anachipanga post ndi ma video plus ma post olemba, ndipo tidachiona kuti chachitikadi. Kunapezeka kuti m'masamu anthu a DPP anapezeka kuti anatiuza kuti a Mutharika ananyamuka the following day before the time, of which inu ndine tikudziwa kunena kuti chinthuchi chinali choti kuseliko chilipo ndipo chinali choti chachitikadi. Ndipo mukhoza kuona kunena kuti kuchoka pamene paja kunapezeka kunena kuti Luntha TV inali pa disciplinary committee, Zodiac ndi Zodiac anali pa disciplinary committee, ndipo pali chiopsezo chona kuti akhoza walanda ma license. Nde nkaganizidwa ka ifeyo anthu tikuyenereka kulingalira kunena kuti kodi nanga a Brian Banda okhala wamkulu wa MBC kuseliko amaona mafereti otani kapena amaona zotani, amalandira zotani. Ineyo ndikhoza kutsimikizirani kunena kuti situation background kuseliko sinali bwino. I am not trying to say kunena kuti wina wake wapha wina wake. Ano tikufotokoza kuti anthu pali zinthu zikachitika, pali zinthu zina zake zimene anthu mayeneka kuti muziganize kuti kodi zinaenda bwanji ndipo panakhala motani. Pali ma situation ngati kuti ma staff member a MBC awauza kuti asafotokoze china chilichonse, asalankhule china chilichonse. Situation imene inalili imene amagwirira ntchito a Brian Banda
mwina from the day the post was posted kufika pa nthawi imene a Brian Banda amwalira. Ndipo kuchoka apo Awanda Nsisi nawonso anena kunena kuti sakupitanso kumene anawatumiza kuti akakhale deputy ambassador, of which mbali ina yake somehow somewhere ndikhoza kutsimikizirani kunena kuti maudindo awawa ali amakhala ndi pressure ina yake, pressure yolakwika. Amakhala ndithu chinthu china chake chimene sichimapezeka kuti chikuyenda bwino kapena kuti chikuyenda mmene chimayeneka kuti chidziyendera. There is no way kunena kuti mzanu colleague wamwalira, koweka wamwalira, then ena akakuopsezeni kuti ayi musafotokoze situation imene inalili background nthawi imene Brian Banda kapena koweka wanu mmene amagwirira ntchito kapena mmene zinalili, situation imene inalipo pa nthawiyo musayifotokoze. It doesn't make sense. Sife anthu onena kuti mwina mwake kapena kuti ndife ana, ifeyo ndife anthu akuluakulu amene timaganiza aso tikakhala. Ndithu ineyo ndikhoza kunena kuti a Brian Banda kaya kuti malungo kaya kuti kandi bibi kaya kuti ndichani, komano the situation imene inapanga surround his condition call a spade. Call a spade. Ndafusa fusolitu mwada. Shikuti sindikuziwa iya. Koma ifa ya Brian Banda akubanja atiuza kunena kuti magazi anathamanga kwambiri. Pamene wina wake kuseriko analemba kunena kuti afuta kutusa nkhani yonena kuti Mutharika aenda chozemba chosasazika pa MBC. Maniwa anachitidwa discipline plus sikana amene anatulusa nkhani imeneyi. Je anamuyankhula mosachita bwino. Ndikwapa saka suspend kamene ali kunyumba. Kumene kolero kumamva izi ndi katikati mwa chibale tikuona ngati kuti akuti atapita ku chipatala anapeza ndi malungo omwe magazi kuthamanga. Timafiva timene tikuchulidwa paere moto tinangobisalapo nangobisalirako kuti kasangopita kuthamanga kwa magazi komweko nkhani ikula. Koma nkhani ndionena kuti BP inakwera chifukwa cha scenario imene inachitika. Tisamabise nkhani pofuna kuyankhula. Let me tell you. Tisamabise nkhani pofuna kuyankhula. Zisamakomera MCP kupanga zinthu kuchikangawa. Ena akapanga zikhala oyera. Chifukwa cha kuchita zinthu mosalongosoka mapezeka kunena kuti mavulaza ena. Mutharika anachokadi anapita kumene anapita koseko osasazika. Zosatira zake ngati jaitapulika anthu anayankhula mene amayenera kuyankhula. Lero tikunena pano chifukwa cha kukalipiridwa Brian Banda BP inakwera, anaziganizira kwambiri mpaka moyo wapita ndi BP. Pamenepo tisathawepo. Pamenepo tisathawepo pamenepo. BP inakwera. Ndipo akubanja atiuza chimodzimodzi. Magazi anathamanga kwambiri. Pamenepo tisabisalepo pamenepo. Nde inu mukuganiza ngati kuti ife sitikuona. Maso athu tidakaona tili pano kumaonerera. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani.
Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.